Пайтәхетте, шанлы ҡаланы, дошман яуы килеп ҡаманы. Бикләнделәр тимер ҡапҡалар, асылырлыҡ түгел ҡапҡалар. Таш диуарҙар бейек, хикмәтле дошман түгел, ҡош та үтмәҫлек. Тик ҡош үтмәҫ ергә уҡ үтә. Уҡ үтмәҫлек ергә ут үтә. Көнө-төнө күктән уҡ яуҙы, белмәйенсә тыныу туҡтауҙы, иләк булды алтын түбәләр, ә кешеләр әле түҙәләр. Бер саҡ һөрөм баҫты ер өҫтөн, ҡыуҙы дошман ҡыҙыл үгеҙен. Төбәне ул ҡала өҫтөнә меңәрләгән ялҡын мөгөҙөн. Мәрмәр манаралар көл хәҙер, сәсеп йөрөй уны ел хәҙер. Иреп төштө алтын түбәләр, ә кешеләр һаман түҙәләр. Арыҡтарҙа тамам һыу кипте, әсә күкрәгенән һөт китте. Нан тип һуҙған бала ҡулдары шулай һуҙылған көйө буш ҡалды. Дан ултыра ине тәхеттә, хәҙер аяҡ атлай ләхеткә. Дан тәхете ҡалды әжәлгә, шул саҡ телгә килде әҙәмдәр. Эй, мәшһүр хан, затлы ил ташы, бер үҙеңдә илдең мохтажы. Күпме булһа көмөш сәстәрең, шул хәтле бит һинең ғәскәрең. Бәнделәрҙең күрсе йәберен, ғәскәреңә бирсе әмерең. Һин бит ҡөҙрәтебеҙ берҙән-бер, әмер бирсе, эй ханым, бир әмер. Бикле ҡапҡаларҙы асһындар, ғәскәрҙәрең яуға сапһындар. Таш диуарға боҫоп тормаһын, асыҡ ҡырҙа дошман тураһын. Үҙе бөтмәҫ, эй ханым, ҡыр һин яуҙы, сабып өҙ һин утлы ҡоршауҙы. Әжәл көтөп ятыу хурлыҡтыр, ҡорал тотоп үлеү ҙурлыҡтыр. Тыңла, ханым, алма ғәйепкә, ҡоҙғон ҡарай һинең мәйеткә. Ғәскәреңә әмер бирсе хан, зил-зәбәр үк килһен хас дошман. Һинең һүҙҙән ғәҙел әмер юҡ, ҡурҡаҡ булһа, ханға ҡәҙер юҡ. Был һүҙ өсөн башҡа ваҡытта баштар аунар ине балсыҡта. Күтәрелеп хан бер баҡманы, ҡара һөрөм йөҙөн ҡапланы. Ике ҡашы бергә ҡушылды, тәрән уйға сумып бошондо. Ҡөҙрәтле хан һалды оранын, бар ғәскәрем алһын ҡоралын. Хан алдына баҫты ғәскәре, йөҙҙәрҙә юҡ өмөт әҫәре. Әйтте хан, һеҙ көсөм, дарманым, ошо булыр һеҙгә фарманым. Күрәһегеҙ, донъя ҡап-ҡара, асылһындар бикле ҡапҡалар, таш диуарға боҫоп тормағыҙ, асыҡ яуҙа дошман турағыҙ. Яуҙа еңеп үлгән ҙур булыр, ҡурҡып ҡорал һалған хур булыр. Башын эйеп ғәскәр тик тора, тирә-яҡта бәлә ҡотора. Күккә һона хан һуҡ бармағын, асыҡтыр бит һеҙгә фарманым. Ҡамшанмай ҙа ғәскәр аҙ ғына, тирә-яҡта әжәл ҡотора. Хан күҙендә хәйлә сағылды. Өндәште ул тыныс, яғымлы. Һеҙ ҡолдарым түгел, улдарым. Даным уртаҡ, уртаҡ малдарым. Шәфҡәтем күп һеҙҙең өлөшкә, күмермен шау алтын, көмөшкә. Һәр кем белә, хан мал ҡыҙғанмай, ләкин ғәскәр әле ҡуҙғалмай. Ғәскәр уйлай, үҙен самала, алтын ни хаҡ теге донъяла. Хан болоттай ҡапыл ҡаралды, күҙҙәрендә йәшен яралды. Дауыл өрҙө, һулыш алышы, күк күкрәтте яман тауышы. Кем буйһонмай минең әмергә, шуға харам хатта ҡәберҙә. Баштарығыҙ булыр ҡаҙыҡта, йәндәрегеҙ батыр яҙыҡҡа. Ғибрәт өсөн ошо төйәккә Тау өйөрмөн һеҙҙең һөйәктән. Дәһшәтле хан текә ҡылыҡҡа, хан ҡулына килеп юлыҡма. Һәр кем белә, ул йән ҡыҙғанмай, ләкин ғәскәр һаман ҡуҙғалмай. Бер ҡырҡылған башҡа яҙыҡ ни, тупраҡ ни ҙә уға ҡаҙыҡ ни. Берәү алға сыҡты атлығып, был ҡаһарман ғәскәр башлығы. Ул баҫҡанда тетрәп ҡуйҙы ер, ҡылыс һурып һелтәп ҡуйҙы бер. Уландарым, тине, уландар, һеҙме яуҙа ҡаушай торғандар? Уңға-һулға аҙмы яу сапҡан, күпме ерҙе аттан тапатҡан. Ете илде ғиҙеп юл үткән, ете ханды еңеп ҡол иткән, бәһлеүәнлек менән дан тотҡан, данға тура юлдаш һанаған. Беҙ түгелме ни һуң уландар? Беҙме яуҙа ҡаушай торғандар? Дөрөҫлөк ҙур ине һүҙендә, тик өмөт юҡ ине үҙендә. Алға, тине башлыҡ, иншалла. Беҙҙең алда шөһрәт, шан алда. Баштар ҡалҡындылар аҙ ғына, ләкин алда әжәл ажғыра. Дан терегә генә ҡәҙерле, ул йылытмай һалҡын ҡәберҙе. Әгәр мәхрүм булһаң өмөттән, вәғәҙәләр, янау, өгөттәр, ҡомдан арҡан ишкән кеүектәр. Диуар аръяғында ғәрәсәт, бирге яҡта ҡурҡыу, һәләкәт. Тап ошо иң шомло бер мәлдә, инде харап булдыҡ тигәндә, Хоҙай белһен ҡайһы яҡтандыр, шайтан белһен ниндәй заттандыр, хас байрамса ҡупшы кейенгән, хас бәхеткә тамам тейенгән бер һылыу ҡыҙ ярһый ашҡына килеп баҫты ғәскәр ҡаршына. Баш ҡалҡыта ғәскәр бер талай. Ни әйтмәксе икән был бала? Ҡыҙ йылмая, шулай йылмая, хатта ирер ине боҙ ҡая. Ул өндәшмәй, аман тик тора, торған һайын йөҙҙәр яҡтыра. Ергә гүйә һулыш өрөлдө, шиңгән үлән гүйә терелде. Гүйә көлдәр мәрмәр булдылар, арыҡтарға һыуҙар тулдылар. Ҡыҙ йылмая, йыһан яҡтыра. Был бит өмөт, өмөт саҡыра. Күңелдәрҙә ғәйрәт яралды, ҡулдар ҡыҫып тотто ҡоралды. Ғәскәр әйтте: һылыу, беҙ әҙер, әмер бирсе беҙгә, бир әмер. Тик йылмая ғына ине ҡыҙ, ауыҙ асып былай тине ҡыҙ: мин бейергә килдем майҙанға, һеҙ дошманды еңгән байрамда. Күк күкрәне, йәшен атылды, бар ҡапҡалар берсе асылды. Бәһлеүәндәр яуға ташланды, эй муйындар һаҡла баштарҙы. Өс көн, өс төн ҡаты дау бара, саң болото күктә сөн ҡара. Ҡанға батып ҡыҙҙы һөңгөләр, йылға ҡандар ергә һеңделәр. Аҙыҡ булып ҡоҙғон туйына, башһыҙ ҡалды бик күп муйындар. Ярты ғәскәр яуҙа йығылған, ҡый үләндәй дошман ҡырылған. Дүртенсе көн ҡала ҡырынан киткән бәлә, киткән һәләкәт. Еңеү туйы иткән мәмләкәт, илгә кире ҡайтҡан бәрәкәт. Тик ҡыҙ ғына ошо байрамда бейемәгән сығып майҙанға. Ҡасып атҡан хаин уғынан ул йылмайған көйө йығылған. Өс көн, өс төн тауҙар һелкенгән, йылғаларҙан тулҡын эркелгән, урамдарҙа ағас бәүелгән, болот тетрәп, ямғыр түгелгән. Шулай бейгән ти бар ғәләм, аяғына баҫҡан һәр әҙәм. Был, әлбиттә, иҫке әкиәт. Әкиәттә ошо хәҡиҡәт. Әгәр мәхрүм булһаң өмөттән, вәғәҙәләр, янау, өгөттәр, ҡомдан ишкән арҡан кеүектәр. Йылмайыуҙан көслө әмер юҡ, ул әмерҙә янау, йәбер юҡ.